tidak pernah lalai, tidak beranak dan tidak diperanakkan dan tidak ada sekutu baginya dalam segala kegiatannya. Dan juga kita panjatkan salawat dan taslim kepada manusia yang telah diperintahkan oleh sang pencipta Allah untuk mengucapkan salam hormat kepadanya dan selalu kita merindukan manusia terbaik ini maka sangat wajar kalau kita selalu mengucapkan salawat dan taslim kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beberapa pertemuan kita ke depan insya Allah Setiap ahad pagi kita akan membedah buku Judulnya Amalan yang mendatangkan rahmat Allah Kurang lebih di buku ini ada disebutkan 30 Amalan-amalan Yang akan membawa rahmat Allah subhanahu wa ta'ala Teman-teman sekalian Makna rahmat adalah karunia Dan kalau karunia kita rincikan dalam bahasa Indonesia biasanya digunakan untuk sebuah fasilitas atau nikmat yang kita temukan dan didapatkan dari Allah yang melampaui kapasitas manusia umumnya. Seperti misalnya, kalau orang diberikan makan atau minum atau pakaian, masih dikatakan dia diberikan, diberi, tidak dikatakan karunia. Tetapi kalau dia diberi anak, ya, dia mendapatkan anak atau sesuatu yang melampaui dari kemampuan dia sebagai manusia, karena sehebat apapun manusia berusaha untuk mendapatkan anak misalnya, ikhtiar dia sana sini belum tentu dia mendapatkannya. Jadi dikatakan karunia. Berarti kalau dibahasakan karunia, sesuatu yang melampaui kebutuhan dia sebenarnya atau mungkin di atas kapasitas dia. Kalimat atau judul buku ini teman-teman sekalian, amalan yang mendatangkan rahmat Allah, artinya karunia dari Allah. Sesuatu yang melampaui kemampuan dan kapasitas kita, sehingga pada saat kita mendapatkannya, kita selalu bahagia. Sangat wajar, seorang Muslim, seorang mukmin berpikir tentang masalah ini karena memang dia membutuhkan kenikmatan. Di dalam Islam, kita selalu disuruh untuk menjadi orang yang terbaik, bukan menjadi orang yang baik kalau bisa terbaik. Sama dengan istilah dalam agama kita ada afdol dan mufaddal. Kalau kita bisa melakukan amal yang afdol, yang paling maksimal pahalanya, kenapa kita lakukan perbuatan yang mufaddal? Misal sholat duha, afdolnya mengerjakan sampai 12 rakaat. Mufaddalnya minimal 2 rakaat. Kenapa kita nggak ambil yang afdol? Misal masuk ke masjid, datang ke masjid, lebih cepat sehingga tidak kehilangan salat qabliyah misalnya doa di antara azan dan iqamah. Kemudian fadilah juga salat tahiyat masjidnya, itu afdalnya. Kenapa kita cari mufaddalnya? Misal cuma datang pas iqamah sehingga luput dari dia banyak fadilah. Luput di antara azan dan iqamah doa, luput salat qabliyah. Untuk apa ini gitu kan? Dia pilih yang mufaddal. Jadi memang Islam selalu menyuruh kita memotivasi kita untuk mendapatkan yang terbaik. Dan ini sebenarnya bagian daripada mengejar rahmat Allah Subhanahu wa taala. Artinya kenapa kita nggak lakukan untuk mendapatkan kenikmatan sementara kita mampu semuanya bukan tidak mampu. Allah Azza wa tidak akan pernah melihat fisik dan paras wajah kita. Hadis yang sudah masyhur menjelaskan masalah itu. Inna Allah ila suwarikum wa la ila kulubikum, wa amalikum. Allah enggak pernah mau lihat paras wajah dan poster tubuh kalian. Dia menciptakan itu mau tampan, mau cantik, mau jelek, mau putih, mau hitam, mau tinggi, mau pendek, mau miskin, mau kaya enggak penting bagi Allah itu. Yang penting adalah Allah Azza wajalla melihat kepada hati dan amal kalian. Apa sih yang sudah dilakukan? Seperti itu kurang lebih gambaran tentang masalah definisi rahmat itu sendiri. Saya tertarik membaca buku ini karena saya melihat poin-poinnya simpel sekali dalam buku ini dijelaskan dan dalil-dalilnya juga jelas. Dan insya Allah mudah-mudahan Allah berkahi ke depannya bagaimana kita uh, merincikan satu persatu poin-poin dari 30 poin ini. Tentu tidak selesai hari ini, saya sudah bilang tadi kemungkinan kita akan lanjutkan beberapa kali pertemuan. Dan saya sarankan teman-teman sekalian untuk selalu membaca tentunya buku, majelis ilmu, itu penting sekali. Karena ilmu akan selalu mengontrol kita, berada di atas rahmatnya Allah tadi. Selalu kita merasa tentram, merasa bahagia, kebutuhan kita dipenuhi oleh Allah. Tinggal sabar sampai meninggal sudah masuk surga. Gitu. Maka kurang lebih seperti itu. Dan salah satu fasilitasnya baca buku. Dan saya sarankan bagi teman-teman para penuntut ilmu, kalau dia talaki mengambil ilmu dari seseorang dai, seorang ulama, dia gunakan kajian kitab. Jadi dia bukan cuma datang tematik saja. Kalau tematik juga ada penting, tapi lebih penting kalau kajian kitab. Dan kalau dia membaca buku sendiri, maka jangan dia baca kecuali buku-buku kecil saja, buku-buku kecil yang sudah sering seperti ini yang kita bagi-bagikan, buku yang judulnya simple, dia membahas salah satu substansial agama kita, jelas mudah dia fahami, walaupun dia tidak langsung belajar dari seorang guru gitu ya, jadi membahas sesuatu yang detail di satu poin itu penting, dan ini mudah diselesaikan mudah difahami kalau tidak faham baru kemudian dia tanyakan kepada ustadznya kalau dia menjadikan kajian buku ya karena banyak orang rajin membaca buku dia langsung tiba-tiba beli buku-buku yang tebal buku-buku induk kemudian itu dipakai jadi bacaan harian ini masalahnya bisa difahami atau enggak nih karena ilmu yang luas harus diambil dari juga orang yang memahaminya ya, kalau enggak berbahaya kata Nabi saw dalam sebuah hadisnya kalau seandainya perkara dikembalikan bukan pada ahlinya maka tunggulah kebinasaan. Ini masalah juga ini. Banyak ikhwa-ikhwa kita semangat baca Sahih Bukhari, baca Sahih Muslim tanpa menggunakan guru. Ini masalah ini. Karena akhirnya dia bisa salah fahami hadis tersebut. Mungkin dia baru baca dua tiga hadis, kemudian dia tidak tahu kalau hadis ini sebenarnya dirincikan di footnote-nya, dirincikan di bab lain, ya, atau ada pendapat-pendapat ulama dalam membahas masalah ini, pendapat para sahabat. Maka dia harus faham. Selanjutnya teman-teman sekalian, kalau baca buku, kalau beli buku, kiat-kiatnya adalah tentu yang paling pertama buka plastiknya. Ya. Ini serius ini, ya. karena banyak orang beli buku nggak dibuka plastiknya langsung disimpan saja di lemari. Jadi buku itu sampai dia mati nggak dibaca itu, ya. nggak berguna ini. Kemudian yang kedua baca daftar isi, jangan langsung baca ke dalam lihat daftar isi karena daftar isi adalah kesimpulan dari bahasan ada apa sih di situ jadi hal yang simpel satu dua lembar atau bahkan satu, satu setengah lembar satu dua lembar maksimal biasanya kalau bu buku besar mungkin baru sampai empat lima lembar daftar isi itu meringkas ada apa di dalam sana kita jadi tahu oh ini buku satu lengkap ini semua isinya ini loh lihat daftar isi yang paling mengkritik tanda kutip buat kita apa sih yang paling menarik nih oh poin ini paling menarik tandain, buka. Lima menit saja teman-teman sekalian. Kalau misalnya buru-buru sekali habis beli buku, baca. Lima menit saja. Baca salah satu sub judul di situ yang menarik buat kita. Kemudian mulailah kita baca lima menit. Habis itu tandain. Insya Allah dengan baca lima menit, satu dua lembar dari buku itu kalau kita buru-buru sekali. Kalau ada waktu Alhamdulillah bisa dibaca. Tapi kalau buru-buru sekali baru kita letakkan di rak ini salah satu kiat yang saya lihat dan coba saya praktekin membuat akhirnya kita penasaran ingin tahu isi buku itu apa jadi bukan cuma sekedar judul tapi memang daftar isinya seperti misalnya buku ini sangat menarik kalau kita baca daftar isinya langsung saja disimpulkan oleh beliau dikatakan misalnya daftar isi itu kalau pendahuluannya isinya orang-orang yang mendapat rahmat Allah atau almarhumun berdasarkan firman Allah orang-orang yang mendapatkan rahmat Allah atau al-murhamun sesuai dengan sunnah Nabi SAW. Kemudian beliau rincikan masalah itu. Kalau poin pertama, orang-orang yang mendapatkan rahmat Allah sesuai dengan firman Allah disebutkanlah pada 14 poin. Iman kepada Allah, mentaati Allah dan Rasulnya, mengikuti Al-Quran dan mengamalkan, mendengarkan Al-Quran, diam dan merenungkannya, memohon ampunan, taubat, takwa, bersabar ketika mendapatkan musibah. Kemudian salah satu bahasan beliau adalah sabar terhadap penyakit taun atau kolera. Kemudian jihad dan hijrah di jalan Allah, ihsan melakukan amalan yang baik, berinfak di jalan Allah, mendamaikan dua orang muslim yang sedang bertikai, bersatu dan berjamaah atau berkumpul, menyuruh yang ma'ruf dan mencegah dari yang mungkar. 14 poin ini belum masukkan Dalilnya sesuai dengan Al-Quran saja semuanya Jadi kalimat rahmat yang disebutkan dalam Al-Quran di 14 poin ini Kemudian sesuai dengan hadis Nabi SAW Beliau sebutkan ada 16 poin Kemuliaan karena bernisbat kepada umat Muhammad SAW Silaturahim, kasih sayang kepada makhluk Mudah saat jual beli dalam dan dalam qawwa ya, Atau ketika mengambil hak Menjenguk orang sakit, baik sifat ya. saat berbicara dan diam ya. Qiyamul Lail dan membangunkan keluarga Meminta pembebasan dari kezaliman yang pernah dilakukannya Solat sunnah empat rakaat sebelum asar Mencukur gundur rambut dalam manasik Maksudnya umroh dan haji Majlis zikir atau majlis ilmu dan pelajaran Orang-orang yang banyak memuji Allah Mencari ridho Allah, takut pada Allah, duduk di masjid yang terdiri dapat seperti kita sekarang insya Allah mendapatkan doa malaikat naungan arsynya ar rahman nanti pada hari kiamat dan semua itu bertepatan dengan doa-doa masyhur dari Nabi saw dan yang terakhir 16 adalah mendengarkan hadis Rasulullah saw dan menyampaikannya. Ini kurang lebih kurang dari setengah menit kita membaca daftar isinya seperti itu kurang lebih kemudian kita cari mana yang paling menarik kemudian kita baca. Dan ini sudah pernah saya sebutkan juga teman-teman metode dalam membaca atau mentadaburi Al-Quran juga menghafalnya dari 114 surah cari surah mana yang paling kita sukai terjemahnya saja surah apa saja kemudian kita mulai dari surah itu kecuali membaca kalau membaca dari awal sampai akhir sunnahnya menghatam tapi kalau tadabur merenungi maknanya mengetahui tafsirnya dan juga menghafalnya saran saya adalah mencari surah yang paling menarik buat kita Kemudian kita mulai dari situ sehingga menghafal dan mentadaburi lebih mudah sampai insya Allah menyelesaikan seluruh Al-Quran. Kita masuk teman-teman sekalian dengan izin Allah. Orang-orang yang mendapatkan rahmat Allah atau al-murhumun berdasarkan firman Allah dan yang pertama adalah orang-orang mukmin atau iman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Banyak orang menganggap remeh poin ini teman-teman sekalian. Mereka anggap iman kepada Allah sudah selesai. Sederhana saja begitu tapi dia belum pernah memasukkan makna kalimat ini ke dalam hatinya sehingga dia tidak pernah merasakan apa yang dirasakan oleh para sahabat yang apa yang dirasakan orang-orang mukmin yang memang memasukkan kalimat iman kepada Allah dalam hatinya sehingga dia menjadikannya sebagai keyakinan hati bukan cuma ucapan lisan kemudian dia mengaplikasikan apa yang dia ucapkan itu makna iman kepada Allah teman-teman meyakini ya Allah itu ada dalam hati mengikrarkan dengan lisan apapun yang Allah perintahkan dia ucapkan dengan lisannya dan dia juga mengaplikasikan dengan sisa anggota tubuhnya apapun yang diperintahkan wajib atau sunnah dia tidak memilahnya juga yang dilarang makruh dan haram ditinggalkan halal dinikmatin haram ditinggalkan ini makna kalau kita simpulkan makna iman kepada Allah subhanahu wa ta'ala Allah menyebutkan dalam Al-Quran dalam surah An-Nisa ayat 175 Siapa yang melakukan itu dia akan dapat rahmat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim An-Nisa 175 Fa ammal ladzina amanu billahi wa attasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadl fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadli wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima. Adapun orang-orang yang beriman kepada Allah dan berpegang teguh kepada agamanya, niscaya Allah akan memasukkan mereka ke dalam rahmat yang besar darinya. atau yang dimaksud dengan di sini dunia dipenuhi semua kebutuhannya di akhirat akan masuk ke dalam surga dan limpahan karuniahnya dan juga menunjuki mereka ke jalan yang lurus untuk sampai kepadanya. Syekh As-Sa'di salah satu ahli tafsir mengatakan makna fa ammal amanu billah adapun orang-orang yang beriman kepada Allah yakni mereka mengakui keberadaannya dan semua sifat sempurna yang dimilikinya serta mensucikannya dari segala kekurangan. Yakin Allah ada, karena memang kalimat ini teman-teman sudah jelas, sering saya sampaikan sesuatu yang rasional. Coba datangkan di benak kita semuanya yang disembah selain Allah, apa saja. Rasionalnya begitu, patung, pohon, gunung, api, apa saja. Apa andil mereka di pergantian siang malam? Apa andil mereka ya, di sehelai bulu yang tumbuh di tubuh kita? Apa andil mereka di status air yang kita minum? Apa andil mereka di populasi manusia, hewan? Enggak ada sama sekali. Dan tidak pernah ada informasi misalnya api punya firman atau misalnya uh, setan punya atau apa? enggak jin, misalnya enggak ada sama sekali. Yang mengakui satu-satunya sebagai pencipta hanya Allah. Itu poin. Sama juga kita membantah pada saat kita membantah dan memberikan argumentasi kepada orang-orang ateis yang tidak mengakui adanya Tuhan Allah. Gitu kan. Maka poinnya adalah mereka mengatakan di muka bumi ini yang paling sempurna manusia. Mereka pelajari itu, mereka tahu hewan-hewan. Banyak sekali orang ateis menelusuri menjadi ilmuwan mereka nurusuri ilmu, ilmu alam mereka nurusuri apa yang mereka bisa tahu dari alam semesta dari bumi ini dari kedalaman lautan sampai mereka membuang uang jutaan dolar untuk itu kadang-kadang untuk meneliti seekor ikan atau satu jenis hewan mereka keluarin jutaan dolar untuk itu saja dan ini semua tujuannya sebenarnya karena mereka penasaran dari mana semua ini asalnya padahal mereka tidak yakin ada Tuhan gitu kan kalau mereka mengatakan manusia adalah penduduk bumi yang paling canggih, tanya sekarang kita ini semua manusia, apa andil kita sekarang? Ada andil kita di sesuatu-sesuatu yang terjadi di alam semesta atau fenomena sehari-harilah. Cahaya yang kita bisa dapat dengan tangkap dengan mata kita, air yang kita minum ya. Bahkan Allah mengatakan wa fi sirun Di diri kalian sendiri. Coba lihat tanda-tanda kebesaran Allah di kulit kita, di kuku kita, ya, di mata kita, di pendengaran kita, belum pernah ada yang mengklaim kalau mereka yang menciptakan manusia kecuali Allah. Sederhana sekali. Berarti kalau orang-orang ateis yang tidak mengakui Allah mengatakan manusia adalah penduduk bumi tercanggih, terhebat dan seterusnya, apa andil mereka manusia? <coughs> Apakah ini terjadi begitu saja semuanya? Enggak mungkin. Saya kadang-kadang subhanallah sering meluangkan waktu untuk mentadaburi beberapa fenomena alam. Di antaranya saya sering coba mencari cuplikan tentang hewan-hewan. Berapa banyak ilmuwan mendatangkan kamera yang canggih, mereka pakai helikopter, mereka pakai alat canggih menyoting hewan-hewan dari atas udara. Berapa banyak jenis hewan di alam di bumi ini yang melata yang jumlahnya tidak terhitung. Kuda yang hidup liar ya, zebra misalnya atau rusa atau apalah <tuh> dari hewan yang besar dipelajari jumlahnya yang tidak terhingga di hutan, tidak ada yang urus, tidak ada yang rawat populasinya sendiri jalan. Hewan itu pada saat melahirkan, dalam hitungan tiga menit ilmuwan mengadakan penelitian, tiga menit anaknya sudah bisa jalan dan berlari, induknya juga yang baru melahirkan sudah bisa berjalan, dan segala macam hal, kulitnya, ya, corak, kulitnya, sifatnya, penglihatannya, pencernaannya, rumit sekali, rumit, banyak sekali, dan ini tidak mungkin kalau tidak ada pencipta, orang beriman disederhanakan, dikerucutkan La ilaha illallah Enggak ada Tuhan yang menciptakan, mengurus, mengawasi, memiliki dan akan memusnahkan semua yang di langit dan di bumi kecuali Allah Simple sekali Lebih jauh daripada itu Orang yang coba mendalami dan coba mengenal Allah diantaranya kayak antum melakukan ini hadir dalam majelis ilmu Itu akan mendapatkan jawabannya Oh iya ya ternyata rapi sekali Tahu mana makanan dan minuman yang halal dan haram. Tahu mana, mana pergaulan, mana pendapatan, mana Ya, tata cara pernikahan men, men, melakukan populasi manusia ini berkembang biak dengan caranya ada caranya ada wali ada ada mahar ada saksi ada segala macam tahu pakai baju ada doanya buka baju masuk kamar mandi keluar kamar mandi dari hal yang kecil sampai hal yang besar diajar semuanya dan kita orang-orang yang sudah meyakini dan beriman dengan Allah subhanahu wa ta'ala ini dia akan merasakan ketenangan jiwa karena dia tahu seperti saya sendiri dan teman-teman rasakan Saya merasa justru aneh kalau melihat orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Entah ke mana arah hidupnya, enggak jelas. Tapi kita subhanallah tahu dari mana asalnya kita manusia dari Adam alaihissalam. Sampai kita sudah tahu sebab Bagaimana Adam AS juga diturunkan di muka bumi pada saat diciptakan Kita sudah tahu apa tujuan kita diciptakan di muka bumi Kita sudah tahu nanti kita akan meninggal Sudah diajarkan dan disampaikan apa itu meninggal Bagaimana prosesinya, bagaimana alam barza Nanti pembangkitan hari kiamat timbangan amal dengan panjang lebar Nanti ada surga dan neraka dan seterusnya Dari awal manusia sampai akhir nanti kehidupan kita Semuanya lengkap Orang-orang ateis nggak punya itu mereka cuma simpelkan saja, ya sudah kita ini terjadi begitu saja semuanya dan nanti kalau mati sudah nggak ada apa-apa, habis bah, begitu saja. Dan seterusnya. Makanya di sini mengikrarkan iman kepada Allah adalah sebuah konsep dasar dan ini tauhid. Sistem orang ada di atas landasan ini maka hidupnya akan bahagia. Dan makna waqtassamu bihi dari tafsir surah An nisa 175 dan berpegang teguh kepadanya yakni berlindung kepada Allah, bersandar kepadanya dan berlepas diri dari daya dan kekuatan mereka serta memohon pertolongan kepada Rabb mereka. Sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada seorang sahabat setelah menjelaskan tentang Allah, mengajak mereka mengaplikasikan ilmu agama sudah selesai, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Maukah kau saya ajarkan harta karunnya surga?" Sesuatu yang membahagiakan inti semuanya kebahagiaan surga nanti Surga nikmat terbesar Inti semua yang merangkum kehebatan dan kenikmatan surga Kata sahabat tentu ya Rasulullah Kata Nabi SAW hawla wa la quwata illa billah. Artinya apa? Kau ikrarkan tidak ada daya dan kekuatanmu kecuali dari Allah Berpasrah, bersandar kepada Allah SWT Yakin dengan itu Orang mukmin akan bahagia teman-teman dengan cara ini Karena dia tahu dia punya Tuhan Bisa dia bersandar Dia sakit dia tahu yang ciptakan dia Allah Yang ciptakan penyakitnya Allah Yang ciptakan kesembuhannya Allah Apa saja dia lagi punya nikmat Yang ciptakan dia Allah Yang ciptakan nikmatnya Allah Yang bisa mempertahankannya adalah Allah Enggak ada yang lain Selalu kembali kepada Allah Azza wa Ada masalah tinggal angkat tangan berdoa kepadanya Selesai urusannya Dan kalau ada orang mengatakan Saya Ragu dengan Allah karena permintaan saya belum diterima. Ini orang yang perlu ditelusuri teman-teman sekalian, jalur hidupnya. Tidak betul. Karena, kenapa? Karena dari semua permintaan kita, kalau kita rentet, rentetan hidup kita seharian, itu mayoritasnya Allah kabulkan loh. Contoh misalnya, bukankah kita tiap hari lapar teman-teman sekalian? Tiap hari lapar, baik, tiap hari hilang gak laparnya? Kalau enggak, antum tidak akan hidup sekarang. Kalau kelaparan berarti sudah mati kan? Kita cuma bilang lapar, Allah langsung kabulkan. Tinggal mampir ke restoran, tinggal beli atau ada orang kasih makan. Kita tiap hari haus, terpenuhi hausnya. Tiap hari kita capek, ngantuk, tidur. Kita pengen pakai baju, ini semua pakai baju. Enggak ada orang yang tidak pakai baju. Mayoritasnya orang semua pakai baju. Pakai baju, pakai sendal, punya kendaraan. Walaupun memang berbeda jenjang ekonomi mereka. Tapi kehidupan kita sehari-hari teman Mata kita butuh cahaya, hidung kita butuh udara mulut, mulut kita butuh suara Telinga kita juga begitu Kemudian tangan kita bisa menjama Punya kepekaan masih bisa memegang dan seterusnya Nikmat Allah yang sangat besar Banyak sekali gitu. Tidak terhingga Kehidupan sehari-hari juga sudah membuktikan masalah itu Mungkin kalau ada permintaan kita minta agar dibukakan rezeki yang luas, misal, atau dibukakan diberikan satu pekerjaan, atau dilunasi utangnya, mungkin itu salah satunya yang belum Allah kasih, bukan tidak dikasih, loh ya, belum Allah kasih. Tapi mayoritas kebutuhan kita sudah dipenuhi, coba pekah memikirkan masalah itu. Kita kalau haus, teman-teman sekalian, kemudian haus sekali, lalu ada orang berikan kita air dingin, lalu kita pasti setelah kita minum haus kita hilang terima kasih ya kita terima kasih sama orang tersebut padahal orang itu buat apa sebenarnya dia cuma ambil air dia kasih kita nggak berpikir lebih jauh orang ini yang sedang mengantarkan memberikan saya siapa orang ini siapa yang buat kulitnya siapa yang buat tulangnya siapa yang buat matanya siapa yang ciptakan orang ini siapa yang ciptakan air itu Siapa yang membuat sistem ini ada? Saya punya rasa lapar, dia punya rasa kesian, saya punya rasa haus, dia punya kemudian saya minum. Dan siapa yang menghilangkan dahaga? Siapa yang membuat cairan itu bisa masuk dan hanya menghilangkan dahaga? Dan kalau kita rentet semuanya dari mana? Yang tidak mungkin sistem ini terjadi begitu saja tanpa ada penciptanya. Sementara Allah Azza wa dengan kemahamurahannya murahannya hanya menyuruh kita menikmati dan berterima kasih. Itu saja. Lapar silakan pilih yang kamu suka. Tapi halal ya, makan. Kunyah, nikmati, telan. Habis itu selesai. Enggak ada urusan kamu masuk dalam tenggorokan kita semua diproses alami. Selesai. Jadi ya Yang mana jadi kotoran, yang mana jadi yang mana jadi nikmat ya, yang mana jadi energi maksud saya. Ini semua sudah diatur dengan sistem. Yang tidak dibutuhkan tubuh dibuang. Kita tiba-tiba punya rasa mules. Kotoran yang luar biasa berbahaya, berbakteri diciptakan sistemnya oleh Sang Pencipta Allah bagaimana dia membuangnya. Dia merasa mules dia tidak bisa tahan kemudian dia harus buang. Misal. Terus begitu, roda kehidupan berjalan. Dan ini semua sistem dengan begitu rapi teratur. Kemudian dikatakan, fi minhu wa fadl. yang artinya niscaya Allah akan memasukkan mereka ke dalam rahmat yang besar rahmat di dunia diberikan karunia yang luar biasa dan di akhirat masuk surga dan limpahan karunia yang banyak yakni Allah akan melimpahkan kepada mereka dengan rahmat yang khusus lalu mereka lalu memberi mereka taufik untuk melakukan kebajikan-kebajikan dan memberikan pahala kepada mereka Allah memudahkan dia hidup Allah yang mudah pandu dia mana baik mana buruk Allah juga yang memudahkan dia punya energi, punya kesempatan, punya waktu untuk mengerjakan kebaikan Dan mengejar apa yang telah Allah janjikan buat mereka Sudah itu dikasih pahala yang sangat besar Serta menghindarkan mereka dari bencana dan perkara-perkara yang tidak menyenangkan Berapa banyak masalah yang kita hadapi dalam keharian seharian teman-teman sekalian Yang kita berhasil lolos darinya kalau kita mau bicara masalah manusia ini, melindungi diri mereka repot sekali loh. Teman-teman yang suka pakai motor misalnya. Kita jalan. Kalau helmnya tidak mungkin kadang-kadang kita angkat kacanya atau tutupan plastiknya misalnya tutupan matanya kita angkat, maka terbuka udara dengan sangat kencangnya kena ke wajah kita. Kira-kira teman-teman ada jaminan kita nggak kena bakteri, kita nggak kena batu, nggak kena pasir atau. Tapi selama ini tidak ada masalah. Orang jalan, dari mana kita bisa dapat jaminan teman-teman Ini kalau ada uh, racun misalnya Di udara, terkontaminasi dengan udara Lalu dihirup oleh manusia Yang tiba-tiba dia bisa meninggal Padahal kita ini hidup jalan ke sana, jalan ke sini Semuanya terjaga sebenarnya, dengan rapi ya. Bagaimana manusia tidak memikirkan masalah itu Allah subhanahu wa ta'ala melindungi mereka Menciptakan mereka, menyiapkan fasilitas buat mereka Dan mayoritas yang mereka minta diberikan Ada yang Allah belum kasih karena Allah menginginkan dia lebih banyak memohon, lebih banyak merengek. Gitu. Cobaan pun kalau datang kepada mereka, lebih, ba lebih banyak nikmat daripada cobaan, terbukti dari sepanjang hidup kita. Teman-teman yang hadir di sini, mana lebih banyak? Kita sehat atau sakit? Lebih banyak kita sehat, sakit itu jarang sekali. Ada orang sakit, ya, di akhir hidupnya mungkin, ataupun kalau sakit dalam setahun, tahun depan dia sakit flu, demam, seminggu. Tapi 365 hari yang lalu dia sehat. Satu tahun Allah ta'ala berikan nikmat. Kemudian lanjutan ayat wa ilaihi mustaqimah dan dia menunjuki kepada mereka jalan lurus untuk sampai kepadanya yakni memberi mereka taufik taufik maksudnya kemudahan untuk berilmu dan beramal mengetahui yang hak dan mengamalkannya asal dia mau saja pelajari Allah akan kasih dia saksi bahasan kita dalam surah An-Nisa 175 ada kalimat rahmat fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu pasti Allah akan masukkan dan karunia kepada mereka rahmatnya. Yang lain adalah surah Al-Jathiyah ayat 30. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim fa ammal ladzina amanu wa amilus solihati fayudkhiluhum, fayudkhiluhum rabbuhum fi rahmati dzalika huwal fawzul mubin. Adapun orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal saleh, yakin Allah ada lalu dia patuh dengan perintah, Amal soleh masuk dalamnya mengerjakan perintah atau meninggalkan larangan. Karena orang juga meninggalkan larangan termasuk amal soleh. Maka Rob mereka, pencipta mereka akan memasukkan mereka ke dalam rahmatnya. Rahmat di sini di dunia diberikan rahmat yang luas, diberikan karunia-karunia yang membahagiakan dia dan juga di akhirat masuk surga. Itulah keberuntungan yang nyata. Teman-teman sekarang kita tinggal patuh kerjakan perintah, tinggalkan larangan. Kita nikmati saja tetap bisa makan, tetap bisa minum, tetap bisa segala macam, tapi lebih rapi. Sekarang ini orang-orang di beberapa negara, termasuk saya dapat informasi di Jepang, dan saya waktu Ramadan yang lalu sempat diundang oleh KBRI kita ke sana, itu ternyata orang-orang di sana juga banyak ya orang asli Jepang yang non Muslim, mereka kalau masuk dan mereka menemukan makanan kaleng ada label halalnya mereka beli. Ada beberapa teman-teman kita sempat nanya, dan menceritakan ke saya kenapa anda beli ini dia bilang ini lebih terjamin dengan ada label halal mereka tahu kalau umat Islam itu hati-hati pekah nggak mau makan sembarangan maka mereka sendiri mengatakan itu lebih terjaga artinya orang beriman lebih terjaga lebih sehat lebih baik dikontrol dijaga oleh langsung pencipta langit dan bumi seperti juga makna kalimat teman-teman sekalian yang selalu mengembalikan kita iman kepada Allah sabda Nabi SAW. Kalau Allah karuniakan kalian pemimpin yang zalim, dan Dia memberikan kepada kalian hak kalian, maka terima kasihlah pada Allah, bersyukurlah kepada Allah, dan hak kalian yang belum kalian dapatkan darinya mintalah langsung kepada Allah. Kalimat "mintalah langsung kepada Allah" ini pengembalian seorang Muslim dan menyadari kalau raja yang sedang memimpin dia, presiden atau siapa saja, ini manusia seperti dia, kebetulan saja berkuasa. Tetapi, kalau ada kebutuhan, dia yang belum dikasih, maka dia minta langsung kepada raja yang sebenarnya. Allah, makna kalimat ini adalah kalimat yang berbunyi.